Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Ana, ana. Men eki balanıñ anası olğanım içün bu sözni seçtim, çünki men onı künde yüz kere eşiterim menim balaçıqlarımdan. Ana tilimizni nasıl ögrenmek mümkün? Men bilsem, birinciden, kerek tırışmaya, qırımtatar müitinde olmaya. Ve, meselâ, men halq yırlarımıznı diñlep ve yırlap, til seviyesi köterdim. Onıñ içün bunı da unutmaya kerekmey. Yırlañız, diñleñiz. Sevimli qırımtatar yırıñız nasıl? O, bu menim içün pek qıyın sual. Çünki men pek çoq qırımtatar yırlarını severim ve diñlerim. Amma Ayvar getir olsun. Ayvar getir, var getir, gelmese yalvar getir. Ayvar getir, var getir, gelmese yalvar getir. Egilmegen budaqtan tutulmağan nar getir. Egilmegen budaqtan tutulmağan nar getir. Yalıboy, çöl ya da Orta Yolaq şivesi? Elbette, Yalıboy, çünki menim tamırlarım çoqusı Yalıboydan, Bağçasaraydan ğayrı, episi Yalıboydan. Bu şivede eñ külünçli ibare. Qaçan balaçıqlar pek çoq yaramazlanırlar, olara söylerler, Ah, sen gene başlandı, ayu sıçtı qazana. Mına, men yufaq olğanda onı pek sıq eşiter edim. Qırımtatarca laf et, çünki. Bu bizim ana dilimiz.